Bab tentang keutamaan azan. Bab tentang keutamaan azan. Qala al-Imam An-Nawawi fil bab bi fadl al-adhan wa nafa'nahu bihi bi ulumihi fid darain. Amin Allahumma amin. Wa bihi ilaina qala haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi walau ya'lamuna ma fi at-tahjiri lastabaku ilayhi walau ya'lamuna ma fi atamati was-subhi la atuhuma walau habwan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, seandainya manusia mengetahui pahala yang terdapat pada azan dan saf pertama, kemudian mereka tidak bisa mendapatkannya kecuali harus mengikuti undian, nescaya mereka akan mengikuti undian itu. Seandainya mereka mengetahui pahala yang terdapat dalam bercepat-cepat untuk mendatangi tempat solat, nescaya mereka akan cepat-cepat mendatanginya. Dan seandainya mereka mengetahui pahala yang terdapat dalam jamaah isya dan subuh, nescaya mereka akan mendatanginya walaupun dengan merangkak. Riwayat Bukhari dan Muslim. Naam, hadis menceritakan beberapa fadail, beberapa kemuliaan-kemuliaan, di antaranya adalah kemuliaan azan, kemuliaan shaf yang pertama, kemuliaan mendatangi salat pada waktu yang awal, dan keutamaan melakukan salat isya berjamaah, dan keutamaan melakukan salat subuh berjamaah. Ada berapa fadail? Kurang ada 5. Tajuk daripada hadis ini diletakkan oleh Imam Nawawi babul adzan. Al-adzan secara bahasa adalah al-i'lan, pemberitahuan. Adapun secara ilmu syara adalah lafaz-lafaz yang ditentukan, yakni masukkan adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, adzan yang kita semua sedia mengetahui. Ini arti daripada adzan. Adzan ini disunnahkan pada solat-solat fardu, pada solat-solat fardu, baik itu di masjid atau di surau, baik secara berjamaah atau bersendirian, atau dilakukan di tengah-tengah padang pasir, pun juga disunnahkan untuk melaungkan azan. Dengan demikian, azan mempunyai lebih daripada satu fungsi. Yang pertama adalah memaklumkan waktu salat masuk dengan azan. Yang kedua adalah sunnah mengumandangkan azan bila mana hendak mendirikan salat fardu. Walaupun sudah masuknya sudah lewat. Kadang-kadang kelas maghrib dengan isya, ya kan? Kemudian pihak surau atau pihak masjid mengatakan kalau waktu isya pun tak apa, terus Ustaz boleh sambung, karena tidak ingin mengganggu kelas yang disampaikan. Hal ini terpulang kepada keadaan baik daripada pihak pengurusan atau daripada ustadz itu sendiri, yang terkadang mungkin orang-orang yang di rumah-rumah sebelah itu menunggu azan untuk melakukan sholat isya. Kalau kebiasaannya, kalau tidak dikumandangkan azan, jiran akan komplain. Baik kita kumandangkan azan supaya tidak menimbulkan masalah kepada persekitaran. Tapi bila mana tidak dan ingin disambung sampai selesai ustaz itu mengajar, silahkan saja. Tapi tetap disunnahkan azan walaupun sudah lewat daripada awal waktunya. Tapi janganlah kalau sudah isya sekarang masuk jam berapa? 8 suku contohnya. Ustaz itu selesai pukul 9, janganlah pakai speaker atas azan pukul 9 pula. Nanti orang, tadi sholat aku sholat apa ini? Azan dalam saja. Faham dong? Tetap disunnahkan azan. Yang ketiga adalah supaya
Adzan tadi selain daripada pemberitahuan, selain daripada ini sunnah mengumandangkan adzan ketika ingin melakukan sholat fardu, yang ketiga ingin mengambil fadilah bagi orang yang adzan dan yang mendengarkan adzan. Fadilah orang adzan akan disebutkan di sini, dan fadilah orang yang mendengarkan adzan, yang setiap kali mendengarkan adzan orang menjawab adzan dan membaca doa, dia dapat fadilah zikir adzan, dapat fadilah membaca doa selepas adzan. Kenapa ini diabaikan dengan tidak mengumandangkan adzan, sementara dia boleh mendapatkan fadilah yang besar bila mana mengumandangkan adzan dan juga menjawab adzan? Faham dong? Ini berkenaan dengan masalah adzan. Kata Nabi SAW, adzan itu ada beberapa adabnya ya. Orang yang adzan dalam keadaan bersuci, menghadap kiblat, laki-laki. Kalau suaranya keras ya, kalau perempuan akan adzan di tempat sendiri tak apa, jangan sampai naik mimbar nak surah adzan pula. Kemudian Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, hasan as-saut, yakni suaranya indah. Ada beberapa satrul aurah, menutup aurat ketika memandangkan adzan. Baik, kata Nabi SAW, kalau manusia mengetahui apa yang ada pada adzan, maksudnya yang mengumandangkan adzan dan yang merespon adzan, kalau orang tahu, maka kalau tidak akan mendapatkan fadilah itu kecuali dengan mengundi, maka dia akan mengundi. Di dalam undian itu menjadi wasilah untuk mendapatkan sesuatu bergantung dengan hasil undian, ya kan? Kita pun semua sedia maklum, orang kalau nak memegang sesuatu mesti diundi. Nah, tergantung banyaknya undi, dia berhak. Kalau dalam undian itu tidak banyak, maka dia tidak berhak. Ya, ini undian itu menjadi wasilah untuk mendapatkan sesuatu. Tanpa undian, dia tak boleh untuk mendapatkan sesuatu yang diinginkan olehnya. Dengan demikian, undian bahagian daripada perkara yang diperbolehkan dalam hal-hal yang diperbolehkan, dan salah kepada hal-hal yang salah juga. Baginda Rasulullah SAW bila mana ingin bermusafir dan ingin mengajak istrinya, kadang-kadang diundi oleh Nabi SAW. Siapa yang keluar nama, dia ikut. Faham dong? Idan Nabi bersabda, kalau kamu tahu apa yang ada pada adzan, yakni keistimewaan orang yang adzan atau orang yang merespon menjawab adzan, dan keutamaan shaf yang pertama, kalau kamu tahu apa yang diberikan oleh Allah kepada keduanya itu, dan untuk mendapatkannya mesti dengan mengundi, maka kamu akan mengundi. Yani tentunya bila mana sesuatu itu begitu hebat dan mulia, dan tidak ada seorang pun yang tidak menginginkan, maka dengan cara apapun dia akan mengambilnya. Kalau hanya ada satu cara dengan mengundi, maka dia akan mengundi juga. Walaupun zaman kita sekarang banyak orang tidak mengundi juga, ya kan? Pasal apa? Mungkin tidak melihat implikasi daripada undian itu penting baginya. Tapi dalam hal ini pasti penting bagi dia. Kalaupun tak boleh dapat kecuali dengan mengundi, maka dia pasti akan mengundi. Apa itu? Adzan dan juga shaf yang pertama. Ianya adalah simbolik pahala yang besar diberikan oleh Allah kepada orang yang adzan atau orang yang berada di shaf yang pertama. Yang kedua, kalau manusia mengetahui akan keutamaan waktu yang awal melakukan salat, maka mereka akan berlumba-lumba dan bersaing. Dan kalau mereka mengetahui tentang keutamaan salat isya dan subuh, maka mereka akan mendatanginya walaupun dengan merangkak. Walaupun dengan merangkak. Ya Allah. Agaknya berapa ramai daripada manusia yang lalu masjid dikumandangkan azan, macam tak ada sesuatu yang lalu di telinganya. Berapa ramai daripada manusia yang ketika dikumandangkan azan masih tengok TV dan menunggu habis cerita sementara azan sedang berlalu.
Berapa banyak daripada mereka yang sedang main gamenya pada handsetnya. Ketika dikumandangkan azan, makin seru permainan ini sehingga dia tidak mendengarkan dan fokus kepada azan, semata-mata untuk menyelesaikan permainan atau SMS atau WhatsApp yang sedang ditulis olehnya. Sementara Nabi bersabda, kalau orang tahu apa yang ada dalam azan, baik yang mengumandangkan atau yang merespon, tak boleh dapat kecuali dengan mengundi, dia akan mengundi. Inilah kita perlu mengundi, wala kita susah untuk menjawab, wala dilarang, dipaksa untuk tak menjawab, tak ada apapun halangan. Yang diperlukan daripada kita 5 menit saja untuk diam jawab mendengar azan. Mungkin pun tak sampai 5 menit. Itu juga yang diperlukan, masa dilapangkan sedikit. Tapi syaitan time itu yang akan sibuk kepada manusia, sedang seru, sedang hangat. Wal asri innal insana lafi khusrin. Kata Imam Syafi'i mengatakan, kalau dalam Quran tak ada ayat kecuali surat ini saja cukup dah untuk nak memaklumkan bagaimana manusia rugi daripada mendapatkan kebaikan. Dikecualikan illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabar. Faham dong? Idzan 5 perkara jaga. Yang pertama adalah adzan atau menjawab adzan. Yang kedua adalah shaf yang pertama. Biasakan hadir shaf yang pertama. Kadang-kadang orang datang Jumat awal, duduk ke belakang. Atau datang sembahyang fardu, datangnya awal, duduk di belakang. Shaf yang pertama kosong. Jangan dilepaskan peluang. Yang kedua, yang ketiga adalah datang awal pada salat, dan yang keempat adalah salat isya berjamaah, yang kelima adalah salat subuh berjamaah. Gerak. وبه إلينا قال حدثنا وعن معاوية رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يقول المؤذنون أطوال الناس أعناقا يوم القيامة رواه المسلم. Dari Muawiyah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, para muadzin adalah orang-orang yang paling panjang lehernya nanti pada hari kiamat. Riwayat Muslim. Nah, maksud daripada panjang leher ini ialah kalau orang itu tinggi, maka sesuatu yang di atas itu yang pertama akan kena kepada orang yang memiliki kepala yang tinggi, ya kan? Ianya simbol kepada rahmat yang turun daripada atas akan kena pertama kepada orang yang paling tinggi lehernya, yaitu siapa? Muadzin. Yakni yang merupakan simbol orang yang paling cepat mendapatkan pemberian dan juga rahmat daripada Allah adalah orang yang mengumandangkan azan, maka digambarkan dengan ketinggian leher karena sesuatu yang turun daripada atas pertama akan kena kepada orang yang paling tinggi kepalanya atau paling panjang lehernya. Paham dong? Ada maksud daripada orang yang berazan adalah orang yang paling tinggi lehernya di hari kiamat. Ada menafsirkan tidak, ianya adalah merupakan lehernya memang tinggi sebagai satu supaya ingin ditunjukkan oleh Allah kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang mengumandangkan azan nanti di hari kiamat. Semua orang akan tahu, nampak. Dengan apa? Dengan tingginya leher orang-orang yang azan. Bukankah dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi SAW digambarkan tentang Nabi ketika Isra Mi'raj, nampak orang menghancurkan kepalanya balik lagi, orang menghancurkan kepalanya balik lagi, ya kan? Ada gambaran tersendiri kepada perbuatan tertentu, yaitu orang yang berat melakukan sembahyang. Allah berfirman dalam Al-Quran tentang orang yang makan riba. Apa katanya? Adalah umpama orang yang kena rasuk jin ataupun syaitan. Digambarkan oleh Allah nanti bila mana orang nampak macam kena rasuk, orang akan tahu, oh ini orang makan riba, ya kan? Kemudian Allah menggambarkan tentang orang yang bakhil, yang tidak mengeluarkan zakatnya, akan dililit dengan apa namanya, dengan di lehernya harta yang dia tak keluarkan zakatnya, bahkan apa namanya di dalam hadis dinyatakan macam ular yang melilit kepada lehernya sendiri. Bila mana orang nampak yang seperti ini, oh ini orang yang tak keluarkan zakatnya. Seperti mana dalam hal-hal seperti ini ada gambaran tertentu
dalam hal yang baik pun juga kita ditempatkan oleh Allah. Kalau orang nampak tinggi lehernya, oh ini orang yang adzan di dunia, maka diperlihatkan kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. وبه لنا قال حدثنا وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له إني أراك تحب الغنم والبادية فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء فإنه لا يسمع ماد صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قالوا أبو سعيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم رواه البخاري. Daripada Abdullah bin Abdurrahman bin Abu Sya'ah bahwasanya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an berkata kepadanya, sesungguhnya saya melihat engkau suka pada kambing dan suka berada di tengah hutan. Apabila engkau sedang mengembala kambingmu atau berada di tengah-tengah hutan, kemudian engkau azan untuk solat, maka keraskanlah suaramu, kerana sesungguhnya yang mendengar suara orang yang azan itu, baik itu jin, manusia maupun sesuatu yang lain, pasti akan menjadi saksi baginya nanti pada hari kiamat. Abu Sa'id berkata lagi, demikianlah yang saya dengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat Bukhari. Hadis menceritakan bagaimana sikap di dalam dakwah tidak membezakan antara manusia yang layak menerima dakwah, khususnya kalangan orang-orang yang dilihat kelas rendah. Ini seorang badui. Diperhatikan oleh Nabi apa yang disukai oleh badui itu, apa disuka. Kalau katanya ini araka tuhibbul ghanam, saya nampak kamu ini suka kepada kambing. Wal badiyah, yakni suka kepada untuk menjauhkan diri di pedalaman. Diperhatikan, dan ini wasilah daripada wasail dakwah. Salah satu wasilah dalam berdakwah, orang ini sukanya apa? Itu yang dijadikan umpan untuk dia masuk kepada dakwah. Orang suka bola sepak, contohnya. Perbualan untuk hal yang demikian sebagai pintu untuk masuk kepada dakwah, buka, lepas itu masuk. Orang suka kepada pembahasan-pembahasan tertentu, atau orang suka kepada cincin, contohnya. Berbual dulu tentang cincin, lepas itu masuk, yakni cari apa yang boleh masuk nak sampai kepada fulan tu untuk sampai kepada dakwah. Walaupun say hello saja, how are you? Kalau kita jumpa dengan orang bukan Islam, contohnya naik taksi, wala di mana? Apa kabar, sehat semua? Berapa anak? Kerja kat mana? Lepas itu masuk. Taklif. Apa itu taklif? Tawan hati, kemudian ta'rif, baru sampaikan. Jangan kita berhadapan dengan orang, ini kafir atau tak berhala. Menyesal aku naik kereta ini. Kenapa tak ambil peluang untuk sembang-sembang tunjuk nilai akhlak Islam kepada orang bukan Islam? Kenapa kita mestilah daripada aspek kalau orang Islam kan senang kita boleh bagi duit itu masuk kepada orang Islam? Ya, daripada aspek itu memang betul. Tapi buka wawasan yang lebih luas. Dah masuk dalam, dah terhenti taksi di hadapan kita daripada mereka, masuk. Tunjukkan jamalil Islam, keindahan Islam. Hatta dengan sembang-sembang manis sahaja, hatta tak cerita pasal Islam pun juga, tapi tunjukkan akhlak Islam melalui perbualan Anda. Jangan terbawa dengan isu yang berlaku di sekeliling sehingga kita pun terbawa dengan isu sehingga geram kepada semua orang. La. Kenapa kita menjadi hamba kepada isu? Kenapa kita menjadi otak yang dibolak-balikkan oleh isu? Ini isu yang berlaku hari ini, esok lusa sebulan habis.
tapi kita punya sikap dengan orang lain yang terbawa dengan isu yang berlaku pada masa yang lepas akan kekal di otak orang itu. Lala, isu biarkan, lama-lama akan berlalu juga. Tapi akhlak kita, prinsip kita adalah akan kekal selama-lamanya. Ada isu, tak ada isu. Fahim tom? Kita ini umat mabda, umat yang ada prinsip, yang tak boleh terombang-ambingkan dengan keadaan. La yakun ahadukum imma'ah, kata Nabi. Jangan kamu jadi orang yang punya perangai pak turut. Ikut saja apa namanya orang kehendaki. Ini isu ada remote control. Yang pegang remote dia tengok saja, pandang macam televisi. Kita pegang remote. Kita jangan jadi pelakon dalam TV itu orang lain pegang remote. Faham dong? Idan dalam hal ini Nabi SAW menggunakan uslub dakwah adalah apa yang dia suka oleh Badu tadi. Ini araka tuhibbul ghanam. Aku nampak engkau ni suka kepada kambing dan suka kepedalaman. Ialah kebiasaannya Badui adalah mengembalakan kambing dan jauh daripada bandar. Diberikan oleh Nabi nasihat yang cukup untuk dilakukan oleh orang itu. Tujuannya Nabi mengingatkan kepada orang itu supaya jaga salat walaupun mengembala kambing, walaupun jaga hartanya. Dengan apa? Kamu kalau pergi membawa kambing dan mengembalakan kambing kamu, bila mana tiba waktu salat, kamu azan. Intinya kamu salat. Tapi guna sesuatu yang menjadi hiasan supaya orang itu seronok, azan. Dan angkat kau punya suara. Karena tidak ada mana-mana yang dengar, jin, manusia ataupun apapun juga mendengarkan, melainkan akan menjadi saksi kepada kamu di hari kiamat. Agaknya orang kalau dinasihati seperti itu, azan saja atau azan dengan salat. Of course dengan kalau azan yang sunnah saja dilakukan, apatah lagi yang wajib salatnya. Tengok bijaknya cara berdakwah itu. Faham dong? Demikian juga kita dalam berdakwah, jangan tengok orang pakai emas pada cincinnya, laki-laki wala pakai kacamata emas, wala pakai emas. Haram, ini tangan kamu masuk neraka nanti di hari kiamat. Oh, tunggu dulu. Iya, orang ini salah. Tapi jangan diperbetulkan yang salah dengan cara yang salah. Akan tambah dua kesalahan. Jangan mudah menilai kepada orang yang bermaksiat dengan mencegahnya dengan maksiat juga. Kalau nampak api, kasih air. Faham dong? Kita punya sikap menentukan image kita punya agama. Tergantung kepada sikap kita akan terwarnai agama kita. Bukankah ini agama dinilai sebagai ekstrim, ganas dan macam-macam kan? Apa sebabnya? Sekelompok orang ingin memperjuangkan agama, dengar satu dua keset, dengar satu dua orang ceramah, disebarkan isu, ikut semua, maka jadilah fobia Islam. Islam agama teroris. Iya kan? Selain daripada permainan media, permainan orang tertentu, tetap banyak daripada kita yang terbawa dengan isu sehingga hanyut dalam isu dan juga terwarnailah agama ini dengan perangai kita sendiri. Faham dong? Inni araka tuhibbul ghanam. Maka kalau kamu berada bersama dengan kambing kamu dan berada di pedalaman, maka adzanlah kamu untuk salat dan angkat kau punya suara, karena tidaklah diangkat suara kamu didengar ke mana sahaja, jin atau manusia atau sesuatu bermakna. Terkadang di padang pasir atau di mana saja yang kita tak tahu, ternyata ada jin yang mungkin mendengarkan azan atau mungkin mendengarkan kita punya bacaan dalam salat kita. Walihada dalam Al-Qur'anul Karim diceritakan tentang baginda Rasulullah ketika salat. Ada jin mendengarkan bacaan Nabi, kemudian jin itu pergi ke
kampungnya, dia beritahu kepada orang-orang kampung daripada bangsa jin, bagi tahu aku mendengarkan bacaan yang dibaca setelah At-Taurah, yang dimasukkan dalam Al-Quranul Karim, mengajak kepada kita beriman kepada Allah. Jin yang dengar, jin kembali ke kampungnya, mengajak jin-jin yang lain memeluk kepada agama Islam. Faham dong? Dan dengan demikian adanya perkongsian dengan jin pada dunia ini yang kita tidak nampak. Itu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nampak jin tak boleh tenang kita tidur. Oleh sebab itu jangan bercita-cita tengok jin. Jangan pula berinteraksi dengan jin. Masing-masing diciptakan oleh Allah di alamnya yang sesuai, maka jangan menembusi alam yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jin ada alamnya sendiri, dan manusia pun juga begitu. Faham dong? Juga pada masa sama tidak boleh benci kepada jin. Jin, dalam golongan jin ada para wali, ada ulama. Wa inna minnal mu'minuna wa minnal qasitun. Jin sendiri bercerita di antara kami ada orang yang baik dan ada orang yang tak baik. Macam manusia juga. Faham dong? Hakata. Dan dengan demikian bila mana orang mengumandangkan adzan, digalakkan mengangkat suara. Apa tujuannya? Supaya semua dengar. Yang dengar bukan hanya makhluk yang mukallaf, jin dan manusia. Bahkan dinding dengar, pohon dengar, dedaunan dengar, angin dengar. Ya, semua makhluk ini akan menjadi saksi kepada orang yang adzan. Oleh sebab itu orang yang adzan digalakkan mempunyai suara yang lantang. Gerak. قال حدثنا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان له ضرة حتى لا يسمع له ضرات حتى لا يسمع التأذين فإذا قضي النداء أقبل حتى إذا ثوب للصلاة أدبر حتى إذا قضي التثويب أقبل حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول اذكر كذا واذكر كذا لما لم يذكر من قبل حتى يظل الرجل ما يدري كم صلى متفق عليه. La ilaha illallah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila terdengar seruan untuk solat, yakni azan, maka larilah syaitan dan ia mengeraskan kentutnya sehingga orang tidak mendengar azan itu. Bila azan itu telah selesai, maka syaitan datang lagi. Bila terdengar iqamah, syaitan itu lari sampai selesai. Bila iqamah telah selesai, maka syaitan datang lagi dan mengacau orang yang salat, di mana ia berkata, ingatlah ini dan ingatlah itu, yang sebelumnya tidak teringat, sehingga seseorang itu tidak tahu berada pada rakaat yang keberapa dalam salatnya itu. Nah. Diingatkan supaya kita tidak memiliki keserupaan dengan syaitan ketika mendengarkan azan, yaitu memalingkan daripada mendengarkan azan. Terkadang dengan menyibukkan diri dengan hal-hal yang lain, dengan iPad kita, dengan laptop kita, dengan SMS, WhatsApp kita, dengan televisi kita. Terkadang tengah-tengah televisi masuk azan, ubah channel kepada yang lain, yakni berpaling daripada mendengarkan azan. Perumpamaannya, Nabi menggambarkan tentang syaitan. Bila mana mendengarkan suara azan, dia akan lari, tak cukup lari, mengeluarkan, maaf cakap, buang angin yang kuat. Allahu a'lam macam mana dia boleh create itu angin itu. Oh subhanallah, time azan itu dia boleh keluarkan. Allahu a'lam macam mana. Dengan kuatnya, untuk telinganya tertutup daripada mendengarkan adzan, lebih suka mendengarkan dia punya angin sendiri. Kita sepatutnya kalau dikit malu kan, syaitan tak ada malu. Lari, dalam satu penafsiran dikatakan larinya itu sampai ke Juhfah, yakni Madinah itu, sampai ke Juhfah entah berapa kilometer. Buang angin dan lari sejauh itu sampai selesai adzan. Dia kalau lari sikit saja tak dengar,
Tapi karena keengganannya untuk mendengarkan azan, sejauh mungkin dia akan lari. Lepas itu patah balik. Mencari apa? Mencari mangsa yang ingin diganggu. Siapa mangsanya? Ya kita-kita ini. Bila mana dengar qamat, dia lari sekali lagi. Selesai qamat, patah balik. Punya kelajuan luar biasa. Berpaling daripada azan, berpaling daripada iqamah. Sudah selesai daripada iqamat, patah balik. Masuk kepada hati orang-orang yang lemah, yang tak khusyuk. Apa katanya? Bila mana masuk dalam salat, aqbal hatta yakhtara bainal mar'i wa nafsih. Masuk ke dalam was-wasnya, diingatkan tentang dia punya bank account yang belum disubmit, dia punya bayaran insurannya, kemudian dia punya KWSP-nya, kemudian esok nak cakap apa dalam meeting, diganggu semua. Bila? Masih dalam salat. Walihada kita digalakkan bila mana hendak salat, semua yang mengganggu fikiran kita selesaikan dulu. Kalau lapar, makan dulu. Kalau mengantuk, basuh muka. Kalau mengantuk sangat, tidur dulu. Yang penting jangan sampai di dalam salat diganggu oleh syaitan. Faham dong? Ini kerja syaitan untuk mengganggu kepada orang yang salat. Faham dong? Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.